Зима! Жүрегім ай! Бля! Сос жүрді. Бля, менде сердечный приступ от скоро на ойнан. О, но кім го? Пирамида головый. Хей, сәлем, достар, сен бірге мен Ұрлан қалам, ал бүгін біз, достар, Silent Hill 2 ойнын ойнауды жалғастыратын боламыз. Я, достар, кеше біз дейтін осы керемет ойнан прохождение бастаған болатын біз. Ал енді жалғастыра берейік, достар, бұл екінші бөлім, алдында осы мектепке келген болатын біз. Қателеспесем, бұл мектеп қоя, достар. Жо-жо-жо, бұл дейтін жилой комплекс Woodside. Ярни, тұрғын үй кешені Woodside. Көріп отырғандарыңыздай, мына жолы мен түнде ойнап отырым, қазір сағат дейтін 10:30 болып отыр. И біз дейтін как раз осы қорқынышты жеріне келдік ойынын. Өйткені біз дейтін мектепке кірдік. Мен білем, достарына, мектепке кірген кезде уже ойын қорқынышты бола бастайды. Өйткені оригиналда солай болды, егерде мен қателеспесем. Сол себепті бүгінгі серия алдыңғы серияға қарағанда қызығырақ болады. Сол себепті лайктарыңызды қазден бастап басшырыңыздар. Арна жазылыңдар, азыман болсаңыздар. Ал біз тезірек ал ойынды бастайық ал. Мен шыны керек уже кәдімгідей ойнағым келіп тұр бір жағынан, бірақ бір жағынан кішкене білем андай бір шамалы бір қорқып тұрмын ба, бір түрлі бір иә сондай бір бар, сондай ощущение менде. Но не, давайте ашып көрейік бұны. Но не, о, загадка, да, головоломкілер шешеміз па не? Блин, жаман, блин, ұнатпаймын осындай головоломкілерді. Resident Evil-да да болу еді сондай, андай медальон бірде жинейсің, дәл сондай бірде болады сияқты ғой мында да. Қазір көреміз ал. Так, подвинуть, снаряжение. Иә, бізде дым предмет жоқ. Қараңыздар, 3-ү, 4-ү, 5-ү. 5 медальон жинау керек бізге. Содан кейін барып тек ашылады да мынау. Жақсы, қазір енді осы мектептің ішінде іздейтін шығармыз соның барлығын. Мында аптечка бірден бар ма, қарайықшы ал. Аха, патрон бар. А, жоқ, патрон емес. Қайдағы патрон? Бұл саған Resident Evil емес, достар. Мұнда бізге мынандай мылтық ештеңе бермейді. Бізде қараңыздаршы, достар, арсеналда тек қана палкі бар, болды. Осымен тек ұра аламыз. Үйті ол дұрыс, өлтіріп болмайды ол дейтін. Жақсы, кеттік ал. Ойынды не болса да бастаймыз ал. Кеттік ал, зерттейік мектепті. Ойбай, жоқ кетті. Қайда барамыз, достар? Оң жаққа барамыз ба, әлде сол жаққа барамыз ба? Сол жақты қарап шығайықшы бірінші. Сол жақ кішкентай сияқты мынайымша. Мына есік ашылмайды, жүз үш ашылмайды, окей. Мынау жаққа, мына жақта ашылмайды. А, мына жаққа баруға болады, қараңыздар. Мына жаққа баруға болады екен. Но не есік ашылмайды да мынау. Жақсы, артқа барамыз. Екінші қабатқа көтерілуге болады. Мынау су ағып отыр ма не? Давайте екінші қабатқа бармай тұрып осы жаққа барайықшы ал. Мына жақта бірдейлер кездесетін сияқты менің ойымша. Опа, әзірше барлығы тыныш, көріпсіздер ғой. О, жоқ, бір дыбыстар естіп отырмын мен. Найдены патроны для пистолета дейді. Патрондар тауып алдық пистолетке. Бірақ пистолеттің өзі жоқ та. Керемет, пистолеттің өзі болмаса, онда патрон не үшін керек маған? О, жоқ, о, жоқ, бір шумдарды естіп отырмын мен. Естіп отырсыздар ма сіздерде? Мен естіп отырмын. Мында кілт керек. Окей, жақсы. Мына жақта, мына жақта бір шум дауыс естіліп отыр. Бірақ есік ашылмайды. Шум дауыс естіліп отыр бірақ. Радио помехалардың дауысы естіліп отыр. Яғни бұл жақтарда бір. Болды, кеттік ал. Екінші қабатқа барамыз соған қарағанда. Неге есік жауып қалды? Жапқан жоқпын ғой мен есікті. Мынау біздің бөлме, иә, мына жақта мен болдым. Кеттік, екінші қабатқа барамыз. Блин, сәл қорқып тұрғаным бар енді. Бірақ не болса да енді бір стримде ойнасаң. Ойбай, кім мынау? Кім мынау? Кто здесь? Кім бұл жерде? Е, пофиг, кімнен қорқамыз, достар? Ойын ғой бұл жай ғана. Мында кіреміз ал. Ну, я уверен, достар, әзірше бізді былай қорқытпайтын шығар деп ойлаймын. Былай дешево қорқытпайды деп ойлаймын бұл ойын бізді. Дауыстар естіліп жатыр. Опа, мына комнатта свет бар. Свет тұр мына комнатта. Ойба, манекендер! Манекендер! О, жоқ! О, жоқ, о, жоқ, о, жоқ, о, жоқ! Мен біл түсініп тұрмын, достар, не болатынын. Манекендер тірілет бұл, қателеспесем. Точно білмеймін, бірақ солай сияқты мен ойымша. О! О-о-о, бәсе, бәсе! Е, кім ол? Қаш, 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 қаш,
Опа! Мә саған! Үл! Үл! Опа! Мә саған! Мә саған! Мә саған! Мә саған! Фух, ема! Оның киімі. Но біздің әйеліміздің киімі сияқты, да? Осындай ол керек мен әмші. Опа, бұл қорқынышты болды кәдің бұдей. Ема кәм. Бұл апасиян болды кәдің бұдей. Бірақ мен тірі қалдым. Бұл манекендер тірілетті соған қарағанда. Аптечка ма? Шприц бар бізде. Давайте салуайық. Все болды нормально, бізде барлығы жақсы. Хапамызды көтеріп алдық. Мұнда дым жоқ, окей. Ема, қорқып кеттің ба? Мына манекендерді қараш, сындырып құлап тұсайын ба? А че сындыра алмай манекендерді? Жақсы. Ну, осы әзірше. Қатты, прям қорқынышты болды деп айта алмаймын, бірақ сәл напряжение болды менде енді. Ну, ашылмайды, окей. Жақсы, мына жаққа кірдік біз. Мына жақта болдық. Енді кеттік, мына жақты көрейік ал. Тағы да сондайлар болатын шығар да? О, қиын екен кәдімгі, көрдіңіздер ме аналар? Та, осы кілтті алатын шығар. А, жоқ. Ключ от выхода к мусоропроводу. А, мынаның кілті емес екен, да? Ну, бармайды да, мынау. Жақсы, мына кілт бармайтын болса, онда біз үшінші қабатқа барайық. Тағы да болды ғой, бір комната болды ғой. Біз дейтін мына екінші қабатқа кірдік. Тота, біз мында кіріп көрген жоқпыз. Мында да бармайды. А мынау ше? 200 ашылмайды. Жақсы, кеттік тағы жалғастырай берейік. Үшіншісіне барайық. Мында бөлмелер бар ма тағы да? Мектеп үлкен шығарды. Иә, бәсе мында бөлмелер бар екен. Тағы да этаж бар мында. Жақсы. Мынау да ашылмайды. Неге бөлмелердің бәрінің есіктері ашылмайды? Көпшілік бөлмелердің есігі ашылмайды екен да? Даже ішінен от айтып алмайсың. Болды, все, біткен сияқты да? Мына жақта не бар? О, патрондар тағы. Патрон для пистолета. Пистолеттің өзі қайда, ё-майо? Патрондар жинаватырым, бірақ пистолет жоқ менде әліңгіше. Бәлкім мен бір жерде ұмытып кеткен шығарым, бір жерде, может, бәлкім пистолет алу керек шығар. Бірақ мен алмадым жарым құсап. Палкімен ұрып өлтіптен банам құбыжықты. Жақсы, ештеңе етпес. Барлығы нормально әзірше. Все под контролем әзірше, барлығы нормально. Бізде кілт бар, ең бастысы. Бізде жизнь хп толып тұр. Так что әзірше қорқатын ештеңе жоқ бізде. Ну, қорқудың реальный мағынасы жоқ әзірше, өйткені бізде барлығын. О, міне аптечка таптым. Осы аптечкаларды кішкене бір жарық қылдырып, бір свет қосып қою керек еді оларға. Әйтпесе дым байқамайсың да? Уважаемая госпожа, в ответ на вашу жалобу на звук выстрелов из квартиры 217 сообщаем следующее. Мен оқып алдым, достар. Егер де өздерінде оқыларың келсе, онда стопқа басып оқысаңдар болады. А мен мынандай запискілерге көп уақыт кетірмеуге тырысамын, былай монтажбен кесіп тастаймын сондай жерлерді. Ну, кейбір енді маңызды тек нелерді қалдырамын. А маңызды емес запискілерді біз тезірек бүйтіп алып тастайтын боламыз. Тағы да бір рет тексеріп жейікші, достар, осы жерді. Бәлкім, о, карта бар екен ғой, айтпақшы. Мен картам кетті. Бізде енді вот карта бар, енді бізде. Қараңыздар, біз картаны қарай аламыз енді. Вау, бізде картадан қараңыздар. Мына жерде бірдеңе бар. Мына жерде бірдеңе көрсетіп тұр бізде. А мен бірден ұмытып кеткенмін ғой да, бәсе да. Қараңыздаршы, мына M-ді бастым. Мына жерде дөңгелек бірде көрсетіп тұр бізге. Яғни біз бірдене ұмытып кеттік мына жерде. Яғни мына жақта емес пе? А, мынау ғой да? Осыны көрсетіп тұрған бар. Иә, осыны көрсетіп тұр ғой. Окей, жақсы. Бұны біз әзірше аша алмаймыз, точно аша алмаймыз бұны біз әзірше. Маған қызық болып тұрғаны пистолет. Вот пистолет қайда? Неге пистолет бізге бермей жатыр әзірше? Вот мында кіретін шығармыз. Иә, бәсе. Мынаның кілті ғой. О, далаға шығып батырып па тағы да? Иә, далаға шығып бара жатырмыз. Айналасына кетіп бара жатырмыз. Давайте мына жақты тексеріп жүрейік. Так, прочитать. Мусоропровод не работает. Просим не использовать до устранения неисправности. Жақсы, мына жерде лутайды тек бірдеңелер бар шығар деп ойлаймын мына жерде. О, мында бірдеңе бар точно. А, жоқ. Тоқташ, бірінші қарайықшы, не бар айналамызда. Енді бұл, достар, осындай ойын болғасын, қиын ойын болғасын, біздерге осылай локацияларды дұрыстап тексеріп отыру керек, өйткені бір жерлерде аптечка жату мүмкін деген сияқты әңгіме ғой. Ұмытып кету мүмкін біз сондай нәрселерді. Мына есік ашылмайды да? Ашылмайды, жақсы. Бұл есіктер ашылмайды. Жоқ, мына жерде дым жоқ. Резик сияқты емес екен, достар. Мысалы, резикта
әрбір жерге барсаң, әйтеуір бірде жатады, бірде лутайды десің. Мұнда ештеңе лутайды алмайтын сияқтысың меніңше. Мен қайда тасу керек айтпақшы, мен соны түсінбедім. А, мұнда тасу керек шығар да. А, осында шығар, иә. Болды, мінді қал. О, жоқ. О, жоқ, о, жоқ, бір дыбыстарды естіп отырмын мен. Қорқынышты дыбыстарды естіп отырмын. Қорқынышты бір дыбыстарды естіп отырмын мен уже. Радиосвязьдарды естіп отырмын. Қорқынышты. Ага. Утром 22 числа Уолтер Салливан, виновный в недавнем убийстве детей, был найден мертвым в своем камере. Преступник покончил с собой. Ага, окей, жақсы. Оқып алдық десек те олад. Мен монстрды көргім келіп тұр, нанышыне монстр бар сияқты меніңше. Қайдасың монстр? Шық! Жоқ қой, омайо, қайда ол? Дауысы кәдімгі қасында тұр ғой. Бірақ монстр жоқ. Қайда ол? Қайда ол? Мұнда ол. Мұнда ол. Қай жерде жүр ол? Осы айналамда тұр бір монстр. Қай жақтан шығып атыр дауыс? Дауыс қайдан шығып атыр, достар? Мен соны түсінбедім. Дауыс кәдімгі менің қасымнан шығып тұр, бірақ қасымда ешқандай монстрлар жоқ, бірақ. Мен мына жерден шығып тұр. Осы арадан дауыс шығып тұр. Естіп тұрған шығарсыз сіздерде. Дауыстар қорқытады екен реально. Мына келесі бөлмеде сияқты да. Бірақ мұнда жоқ ол. Сонда қайда ол? А, жабық қалды өзі. Бана-бана ашылып тұр еді ол. А, жоқ. Міне, мұнда ол, достар. Мына бөлмеде тұр монстр. Осы бөлмеде. Әйтеуір бізге шабуламаса болды ғой. Йо-майо, не мынау, не дыбыстар? Шыбынның дауысы сияқты. Жақсы, кірейік мұнда. О, жоқ, монстр бар ма мұнда? Өл! А, мынаның дауысы ма, достар? Мына жуктың дауысы болды ғой. Ух, мына қоңыздың дауысы ғой. Ойбай, алдымызды қараңдаршы, қандай қорқынышты коридор. Ашылмайды ештеңе, окей. 500 раз попробовать открыть запертую дверь. Жақсы. Или бір ачивканы орындаппын Steam-да. Маған Steam ачивканы орындапсың деп отыр. Жоқ, мында керек бірінші. Ал, давай ал. Кіммен төбелесем мен? Шығыңдар. Ешкім болмайтын сияқты мұнда. Дауыс шығады. Заранее дауыс болады всегда. Мұнда дауыс жоқ, сол себепті мұнда болмайтын сияқты соған қарағанда. Бірақ манекендерді дауыс... Ау! Емо! О! Қорқып кеттім ғой, емо-ю! Бля! Мә саған! Ақ ты! Өліна! Мә саған! Мә саған! Мә саған! Мен қорққан үш, қорққан... Жаман қорқытып жүрді ғой мені? Мә саған сол үшін! Мә саған сол үшін тағы да! Мені қорқытамын деп ойладың ба? Бірақ сен қолынан келді шын менде! Зәрем шығып кетті ғой, байқаған шығарсыздар, мен түрім бітшіп болып кеткен бар да бана комодтан атып шыққанда. Тағы патрондар ма? Емі патрон тіліп пистолеті қаншамасын таптым, бірақ пистолеттің өзі жоқ менде әлімгіше. Бәлкім сюжет бойынша мен өзі табу керек шығармын пистолетті, бірақ мен әлі таппадым. Бәрін палкімен өлтіріп жүрмін ғой әлі. Лекарство да іше салайық. Біле тез өліп қалатыны жаман екен біздің персонаж, көріңіздер ғой, біреулер жетеді біздің персонажға. Енді реалистичный базар жоқ. Бірақ ойын болғасын кішкене бір хп бермеді ма маған? Бір 5-6 удардан кейін бар өлу керекпін ғой мен. Жоқ, бір 2 удардан кейін уже қызыл болып кетеді менде барлығы. Бұл әрине достар, білмеймін, мен маған ұнап тұрған жоқ ол негізі шынына керек. Картына қарайықшы, ал біз дұрыс қайда жүрміз вообще? А, біз 109-да жүрміз да. Біз 109-да жүрміз. Мына жақта есік жабық. А, бізге мына коридорға бару керек достар. Я, алға жүру керек бізге. Все, болды, түсіндім мен. Так, бастық онда. Мында дым таба алмадым мен. Мына бөлмелерде дым таба алмадым. Шығамыз. Бізге мында жүру керек та. Я, бізге осы жаққа бару керек. Осы жақта біз болмадық. Кеттік ал. Шығатындар болса шығыңдар ал. Заранее. Шығатындар болса. Короче, банағы манекендер заранее дыбыс шығармайды даже. Жоқ жерден сразу атып шығу мүмкін даже. Ойбай. Жоқ жерден сразу шығу мүмкін. Ең жаманы сол құбыжықтардың. О, кілт. Кілт аламыз. Давай, давай. Давай, Джеймс. Бірде батка точно. О! Эй! Тоқта! Бір қыз какой-то кішкентай.
Мен бұл қыз туралы білем тоже, достар, жалпы. Бұл қыз дейтін, бірақ точно... Бұл жерде баланы ап жүр. Маңында қызық болып тұрды, сол не істеу жүргені. О, кілт бар ғой бізде. Ашамыз. О, наяқтың есігін аштық, наконец-то. Енді не істейміз ал. Давайте М басайықты. А, түсіндім міне. Бізге бұлай, на тереземе өту көреген, да? На жақпен секіріп кету керек енді бізге. Қайтадан ұшақпен өтеміз па не? Жоқ, біз мына жақта болдық қой. Давайте мына жаққа барайық. Мына жерде бірде болу керек мынамша. А, міне, мына жақпен кіру керек бізге енді мына жолы. Давай. А что ашылмайды? Сындырш терезесін. Жоқ, кіре алмайды екенбіз біз мында. Мына іштен ашу керек мына енді есікті. Сол кезде ашылады бұл. Мына жақтан кірсем бола ма екен? Ойбай, қалай кіреді, бәлкім бұлай емес пе? Тоқтаңыздар, мында жол қалай еще? Қалай жүру керек бізге? Мына жақпен баратын емес пе бәлкім? Қайтан шығатын емес пе бәлкім мұнда? Кет, қайтан өзімізді мына немізге келейік. Опа, ана жерде монстрлар жүр, қараңыздар. Мына қараңыздар, мына жақтың есігі ашылыпты. О, жоқ. Мында келдер ал. О, театр мыналар. А, мыналар ма? А, бұлар қиын емес. Бұл монстрларды мен білемін уже. Давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Болдың ба, осы ма? Тіш болдың ба? Мә саған. Мә саған. Давай, тағы ашамыз. Тағы ашамыз. И енді өлтіреміз ал. Тағы өлтіреміз. Соғамыз. До конца добить етеміз. Добьем. Аха. Болды, өлді. Болды. Екіншісі қайда? Екіншісі. Come on, baby, come on. Come on, baby, come on. Давай. Давай, давай. Казма, ксотма. Опа. Давай, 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 давай. Болдым ба, қысып болдым ба. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Ох ты. Мұндай ударлары бар ма не оның? Жасаған. Өлтіреміз бұларды. До конца добивать темс. До конца. До конца. Болды, енді өлген шығар точно. Енді точно өлді. Уверенмін. Жаман екен бұл монстрлардан. Ешіне лутайты талмайсың. Мұнда не бар шкаф. Ашамыз. А чё аптечка жоқ? Аптечки беріндерші маған. Мына жол бірақ менде хп полный, бірақ все равно. Аптечка керек болады деп ойлаймын алдағы уақытта. Дофига монстрлармен қырылатын болсақ. Валентинс Дэй. День Святого Валентина. Құрсын бір акцент пе айттым ғой, жесткий бір де. О, бар екен мұнда. Бізде аптечка бар, болды. Аха, окей. Мына бөлмеде ештеңе жоқ. Бір байқағаным, бұл ойында көп бөлмелерде ештеңе жоқ екен. Вообще прям ноль. Взаимодействие ноль вообще на бөлмедегі заттармен. Просто кіресің, ни о чем кіресің просто. Андай лишний бөлмелер, не үшін кірдік бұл бөлмеге, шыны керек түсініксіз. Просто уақыт созу үшін қосып қойған сияқты, как будто. Мысалы, резидентпен салыстыратын болса, резидентте әрбір бөлменің өзінің мағынасы бар. Әрбір бөлмеге кіресің ғой, әрбір бөлме просто кірмесе сен онда. Обязательно оның ішінде бірдене болады всегда. Либо зат тұрады, либо тағы басқа бірдене. Бірақ енді резидентпен салыстырып керек емес деп ойлаймын, өйткені бұл вообще басқа ойын ғой негізі. Бірақ сонда да. Байқаған айырмашылық сол. Алға жүреміз тағы да. Аха. Мында кіреміз. Жабық. Енді қайда барамын? Картты ашайық ал. А, міне қараңыздар, бәлкім мында бір тереземен бірдеңемен шығып кетпей ма екен. Тоқташ, мында бір линия сызылып тұр бізде. Жақсы. Мына жақтан шығатын емес пе? Жоқ, мына жақтан шықпайды екен. Бәлкім мына жақтың терезесімен шығып кетпей ма? Жоқ, мында да шықпайды. В общем, просто өлтіріп тастады ма монстрларды? Мағынасыз. Мына жаққа шығатын емес пе бәлкім? Жоқ, терезе сынбайды екен де, қараңыз. Реалистичный емес негізі, шынына керек. Так, может, далаға шықпайтын емес пе? Кет, далаға шықшы. Далаға шықсам не болады мысалы? Ой, далаға шыға алмаймын болды сөйлер. Кіргесін бір шыға алмаймын деп уже. Қайда баратынын әзірше түсініп жатқан жоқпын шынына керек, бірақ көре жатармыз. Мына жақта бізде не болады? Мына жақта бізде медальон. Бәлкім мында кіретін емес пе қайтан? Опа, ана бөлме ашылды.
Опа, на бөлме ашылмап еді о. Мына жолы ашылды. Или мен бе өзім ашпаған ана жолы. Так, мында кіреміз. Опа, опа, мында болған жоқпыз біз. Мында болған жоқпыз біз. Қараңыздар. Я, біз мында болған жоқпыз. Түке жүре берейікші, алдымызда жүрген сияқты бір монстр. Давай, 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 кім? Қайда олар? Ақсында бірінші есіктерге кіре салайықшы. Жүз бес ашылмайды. Ну, ашылмайды. Кім, кім, кім? Не? Дегеш? Дешевый дауыстарынды шығарай бермеш. Дешевый дауыстары мен қорқытайын деп едім бе? Мұнда ше, манекен болатын шығар мұнда. Что-то манекен болатын бөлмеге ұқсайды негізі. Так, обыскать. О! Бірден ашылды. Көлік. Ол не үшін керек маған? Көлік кей оламыз па не? Тұршы ішінде бір адам жатқан жоқ па? Ааа, қараңыздыр. Бір нәрсе алдық біз. Бір нәрсе алдық, достар. Бір нәрсе лутайтты олдық. Наконец-то, хоть бірдене жасадық. Бірден лутайт еттік хотя бы. Бұл жақсы ғой негізі. Енді бізге қайда бару керек? Давайте ваннаны тексеріп шығайық. Ванында еш жер жоқ. Жақсы. Мына бөлмені көрейік ал. Мына бөлмеде. Мына бөлмеде де еш жер жоқ. Мына бөлме ше. Мына бөлмеде еш жер жоқ. Так, қайда барамыз? Мына жақ жабық. Окей. О, кілт! Наконец-то кілтті алдым мен. Бірақ мына жерде монстр болады. Точно, осы жерде монстр болады уже. Давай ал. Так, одинокие цветы. Роберт Шуман. Қайда монстрлар? Қайда, қайда кетіп қалдың сен монстр? Тез кетші, разнарады шығасың ба? Мен осылай достар арасында қуып сөйлеймін екі айтайын ба? Өйткені өзіме мотивация беріп отырмын да қорқып қалуға. Өйстіп сөйлегенде андай қорықпайсың, андай дух бересің өзіне. Сондай стратегия ол, короче, сіздерге де совет беремін сондай стратегияны. Quite the artist. Неплохой художник дейді. Жоқ, художник базар жоқ енді. Ванналарда ещё жоқ постоянно. Бір аптечка бірден қойып қойса дұрыс болатын еді негізі. Вот мында бірде болатын сияқты кәдімгі монстр. Мында жоқ екен. Жақсы. Енді мынаны шашамыз. О, аптечка. Аптечка бұл дейтін керек зат нәрсе. Бұл все, біз барлығын алдық. А вот монстр қаяққа кетіп қалды, мен соны түсінбедім, кстати. Вот бана ғана мына жақта бір монстрдың дауысы шығып атты. Ол қайда жоғалып кетті ма? Қайда ол? Ішшесі что ли? Қайда жоғалып кетеді ол? Окей, жақсы, тексеріп шықтық. Барлығын тексеріп шықтық. Енді бізге қайтан артқа бару керек па? Мұнда жақты кес. Опа. Опа. Бар сияқты ғой алдымызда. А, бәсе, міне жүр. Мәсе. Мәсе. Деген, деген, деген. Деген, деген. Ух ты. Опа! Бірде хп. Мә саған. Мә саған. Мә саған. Артында жоқ па? Мә саған. Блин, Джеймстің ка мына шыңғырғаны маған шыны керек. Прям ұнамайды, прям андай. Бір андай монстрдан да жаман нәрселер жасайды ғой. Қайда, қайда, қайда? А, ну ма. Өлтір, өлтір. Болды, өлтіріп тұрдым. Лутать темс. Шкафтарда не вар. Дымжок шкафтарда. Шкафтарда, а сейчас шкафтарда еще его мать. Офигенно просто. Зарасаван не газы. Опять патрондар и опять пизды пистолетчок. Вообще керемет так, амга. Не ищем бери ватер без гей патрондар. По прикол. Жақсы. Не осы да алда уақытта пистолет тават шарм сенді. Жақсы. Мында шығам сенді. Дымжок сияқты мында. Лутать етіп болдық. Қайда алға барамыз ба, артқа барамыз ба? Походу... Тоқта, біз артпен келдік қой, наоборот. Наоборот, біз былай келген жоқпыз ба, да? Былай барады ғой бізге. Таш, не болып кетті, мен адасып кеттім мен өзі бұл ойында. Қалай қалай жүреді, былай жүре ма? Жақсы. Телефон. Бізге вообще қайда бару керек? Мен что-то адасып отырмын мен өзі. А, мен түсіндім. Қайда бару керек екенін түсіндім мен.
Бір жақсы картада әйтеуір бәрін айтады қайда баратын. Сұрақ белгісі тұрған жерге барасың ғой, в общем. Қараңыздар міне. Сұрақ белгісі тұр мына жерде. Мына бөлмеге кірсін деп тұр ғой бізге. Ема, дала тұман болып кетті де. Қайтадан. А, мында барсын деді бізге. Бірақ мен қалай барам мұнда? Осында қайтан кірсін дейді да бізге. А, жоқ, тоқтаңыздар. Мына есікке барсын деді да. А, мен кілт бар ғой менде. Аша алам ғой енді. А, жоқ, аша алмаймын. Ішінен ашу керек екен ғой. Адасып отырмын мен бұл ойында, енді достар, айып етпеңіздер. Бәлкім мына жақтың есігі емес пе? Кеттік, қайт. Ойбай! Тағы шықты монстр. Опа! Қайдан шықтың сен? Сен. Давай, давай. Мен бұлармен күресіп білемін уже. Ох ты, тиіп кетті маған. Ұлшына. Ұлш. Болды, өлтірдік. Мында болдық қой бізді. Я, біз мында болдық, я, болдық, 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 біз мында болдық. Біз бай жүреміз. Тікке жүретікеміз қой, мә, мен қуамын. Бара тікке бардың ба мен? Бізге мына жаққа бару керек міне. Осы жақта болған жоқпын мен. А, болдым ғой мен мына жақта тоже. И мына жақта тоже болдым мен. Барлық бөлмелерді болып шықтым уже. Сонда маған қайда бару керек? Кім мына жүрген? Не қайта-қайта тіріліп кете береді? Өлдің ғой сен бана. Бана өліп едің ғой сен. Бана өлді ғой ну. Бана ғана өлген монстр ғой ну. Үшінші рет өлтіріп отырмын мен бұны уже үшінші рет қой. Өлші омайо. Тірілей беріңізші қайта-қайта. Или бұлар коридорда сөйтіп шыға бере ме постоянно. Солай сияқты менің ойымша бұлар коридорда шыға беретін сияқты беспредел болып. Жақсы. Сақырайын десақ қойық онда әзірше. Менің ойымша мен осы жақты бірден ұмытып кеткен сияқтымын. Қазір қайтадан мүмкін көретін боламыз. Қайтадан монстрлар болмайтын шығар да. Надеюсь, монстрлар болмайтын мына жолы. Ау, кеттік ау. Кірейік ау мына жаққа. Мына қорқынышты жаққа кіреміз қайтадан. И тексереміз туралы. Бірдеңе ұмытып кеттік біз точно достар. Өйткені дұрыс жүрмей жатыр біздің ойынымыз. Так, мына жақтар есіктер ашылмайды. Жақсы. Ашылмаса ашылмай қойсын. Мына алдындағы осындай қап қара болып тұрды. О, мына есік қой. Опа. А, жоқ, мына просто далаға шығатын есікті. Та просто далаға шығатын есікті. Жақсы, ішінет. Біз ары бірақ қараңыздар. Бізге вообще мына бөлмеге кіру керек міне достар. Мына сұрақ белгісі болып тұрған жерге кіру керек. Бірақ оған кіру үшін бізге мына есікті ашу керек. Мына жақта есіктер жабық. Кеттік ашып көрейікші. Мына жолы ашылып кететін шығар бәлкім. Ашылмайды екен. Жоғарыға көтеріліп көрейікші қайтадан. Менің ойымша бізде кілт бар да қазір. Бірақ ол кілт бәлкім мына жақтікі емес пе екен? Мына бөлмелердікі емес пе екен? А, мынаныкі сияқты ғой кілт. Иә, бәсе. О, все. Ключ от коридора аштық. Так, монстрлар шығатын бар да қазір қайтадан. Мынаны өлтіре саламыз ба? И так өліп отырған монстр сияқты. На всякий случай добивать темс. Добивать темс. Добивать темс. Так, мынау бөлме ашылмайды. Ну, ашылмайды. Окей. Жақсы. Блин, что-то музыка, ну, прям музыка. Напрягать тот мені. Кәдімгідей қорқынышты бір музыка жүріп жатыр. Жақсы. Ойбай. Не болды, не болды, не болды, не болды тағы. Ашыла ма? Кім болса да маған мейлі негізі. Кіммен қорқытайын деп еді мені. Опа, мына жақта ештеңе жоқ. Ну не? Блин, братан, қолыңды салмашы тағы да. Артынан біреу шығады қазір. Монета! Монета! Артынан біреу шығады қазір, брат. Өйтіп тұрмаш, пожалуйста, артта қарашы. Короче, ала алмаймыз да ананы, монетаны. Монетаны алу үшін бірден керек шығар бізге, точно. Стоп, удау бірден керек қой бізге монетаны алу үшін. Так, шығамыз мына жақтан. Шығамыз да. Кім ну, шиқылдап атқан? Шиқылдап атқан кім? Ема, ну кім го? Кім еді, пирамида головой ғой ну?
Пирамида головой тұрға алдым да, прикиньте, неап тұрсын сен? Не қозғалмайды ол? Жақсы. Қозғалмайсын ба, қозғалма қой. Иман, неге қап қараңғы бұл бөлмелер? Неге соншама қап қараңғы қылып жасаған? Қуасындар ма? Неге мұндай қап қараңғы қылдыңдар? Опа. Не мұны? Что за жар? Ага, окей. Свет қошы, свет бар ма? Свет қоса алмайды екенбіз, жақсы. Окей. О, мұнда аптечка керек мұнда емші. Давай, давай. Давай. А чё аптечка жоқ? Күмішін ме? Күмішін нам бәрін қарап отырым. Аптечка ұмайтын болса. Музыка сразу өзгеріп кетті, достар, сразу андай. Бір атмосфера болып отыр мына жерде. Қорқынышты болып отыр жайлы бойын. Мұнда кірейік ал. Ұстап алама бізді пирамида головой. Жаман қорқып тұрмын мен адам кәдімгідей. В связи с ремонтными работами просим арендаторов воздержаться от посещения третьего этажа с уважением. Ага, окей. А біз болсақ. Та бізге неше қаншама есікке кілт керек, ё-моё. Бір шашатады кәдімгідей. Бізге тіке жүру керек те. Иә, мына жақта ше. Ну, ашылмайды, окей. Тіке жүрем сал. Блин, қазір скример болса, мен жестко қазір атып тұрамын мен, қазір скример болса. Пирамиды головой мен, қазір скример болса. Там, мен ойымша, еще болмайтын шығар да, мынау. Silent Hill-да дешевый эффекттер болмайтын шығар ондай. Опа, патрон опять. Опять патрон. Серийный головой деген естіреміз. О, наконец-то! Все, болды. Болды, достар, мен ешкімнен қорықпаймын, да? Вот, болды, все. Бітті, ужас болмайды енді ойын. Болды, все. Өткені бізде пистолет бар. Қайдан қорқынышты болсын енді, любой монстрды атып сай алам енді. Бірақсы бана бізде палқы болды енді, палқы мен қиын қошын менде. А пистолет болғанда вообще ешеден қорқып керегіміз деп ойлаймын мен. Бірақ енді патрондар бітеді бізде, бірақ сонда да. Так, патрондарды жинаймыз. Аз атуға тырсам енді барынша патрондарды жинаймыз қой енді. Бұл ойында да өтірік атай беруге болмайтын шығар. Әйтпесе патрондарды бәрі бітіп қалса содан кейін қиын болады негізі. В общем, біз пистолет наконец-то әйтеуір дегенді алдық. Енді қайда бару керек бізге? Енді бізге шығу керек шығар мына жақтан. Енді басқа не істейміз енді? Болды, алатын затты алдық. Шай берсек болады деп ойлаймын мына жақтан. Воу, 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 воу. Кім мынау? Бір какой-то бір айқайды естідім. Қыздың айқайы ма, баланың айқайы ма? Неге мына есікті ашуға тырысып отырмын? Ашылмайды по-любому. Мына жақтан ашып кірейікші тағы. Ашылмайды, окей. Шығамыз. Опа, телевизор қосып қойған біреу. Ногым тағы? О, жоқ. Джеймс, керек емес. Джеймс, сақ болшы. Ногым тағы, біреу өліп жатыр. Банағы монстрлар шығар сол. О, сақ болу керек бізге. Бізге знак қону, сақ бол деп тұр ғой. 212. Көш найден алады 212-ден. 212 қаяқта ол? 212-ні тауып алу керек енді бірінші барынша. Аха, М-ді басамыз. Қайда ол 212? 217. А, міне, алдымызда тұр ғой 212. Прям шыққан уақытта. Шыққан бойда тұр ол. Шыққан бойда. Міне, мына жердегі есік болу керек міне. Осы болу керек. Кіреміз. Аха, окей, бәрі таза, барлығы жақсы. Пистолет бар бізде. Ойбай, кім ол? Біреу суға түсіп отыр ваннада, бірақ оны тексермей тұрып, бірінші давайте қарап алайық, не бар? Кім түсіп отқан суға? Көрсетпейді да, кіре алмаймыз да. Жақсы. Біздер енді ондай емеспіз қой енді. Қайда бару керек? Шығатын болармыз да мына жақтан. Мына жақтан шығатын болармыз. Бай. Төменде жүр ма? Төменде жүрген сияқты. Опа, осылай кіріп кетеміз біреудің бөлмесіне тағы да. Ойбай! Опа, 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 опа. Опа, мен көріп қалдым сені.
көрмеді деп ойладың ба сен? Қайдасың сен? Ох! Бля! Мәс саған! Я мына прицел не, ё-моё, палкамен атқан қызғырақ па даже? Опа, міне өлді, өлді. Так. Палкамен ұрш, палкамен жақсырақ негізі шынына керек. Бостан босқа да істегенше, бостан босқа да патрон кетіргенше осылай өлтіре салшына. Осылай. Осылай. Аха, пистолетті алдық. Тағы да бар сияқты ғой біреуі да. Тағы біреу жүрген сияқты соған қарағанда. Патрон. Патрон. Патрон алып алдық. Керемет. Енді, енді. Мұнда не бар? Сурет какой-то. Карьера снайт? Скромно начало карьеры. Достар, қалай вообще мен сіздермен айтпақшы сөйлесуге ұмытып кеттім ғой. Қалай сіздер, жақсы қарап отырсыздар ма? Тамаша тұрсаңыздар, астарыңыз дәмді болсын. Иә, біз болсақ жалғастыра береміз ойынды. Біреу театр алдында. Кімге атқан? Кім ол? А, мына банағы монстр ма? Кетші бар. Өлші ана. Қалай ана нені шығарады? Тоташы мен маған не керек? Тоқта мен палкамен оны дәбет етіп тастауым керек негізі. Палкамен, палканы қалай палкаға ауыстырады? А, былай ма? А, түсіндім, түсіндім. Короче, обычный бассан, блай-блай. Вот три кто-то мутин, кажется, должен быть. Рот тех он. Рот саған дұрысырақ болады деп ойлаймын ғой. Тағы да. Патрондарды не істейміз, айымыз па, или ата саламыз па? О, ата саяқшы. Нормально. Бол, давайте, ендірай қал. Бол, ода. Екі патрон кетірдік, жарайды. Жарайды, екі патрон кетірдік. Енді. Тоқта, төменге түсірместен бұрын. Мынаны қарап шайық. Мұнда не бар, соны қарап шайық. Екі жетте не бар. Опа, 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 опа. Қой, қояқтан шықым сен. Тоқта. Өліна. Емо. Тоқта. Тоқта, қаспа. Слышно? Слыши! Ах ты! Уж! Ема! Ема! Спасибо вам, Киркбуса. Так, жизнь бармен где? Фух, где баркен, аптечка баркен. Ну не? Welcome home, дить. Хошкельниги. Патрон дарда ламс. Барлыгын аламс. Тағы не бармында? Ну, патрон дарды... Патрон болды. Хотя бы патрон бар мында. Оқтарымыз босқа кеткен жоқ. Кім ол тағы жүрген? Өлшіні. Походу өлген жоқ та бұлар. Дауыс қоймай отыр қайта-қайта. Жоқ, жақын жерде біреу жүрген сияқты тағы да. Жақын жерде тағы бір монстр жүрген сияқты соған қарағанда. Мына жақ тексеріп жүрейік. Жоқ, мына жақта ештеңе жоқ. Окей. Окей, болды тексеріп болдық та бөлмелерді. Мына ашып жүрейік. Аштық. Аха. Кім мынау жүрген? Біреу жүр, достар. Айналамызда біреу жүр, чаты. Бір монстр жүр. Бар мында тағы да. Опа, не бөлме ну тағы? Ну не бөлме тағы? А біз мында болдық қой да? А жоқ, болған жоқпыз біз мында. Опана! Ну не тағы. Чё за фигня? Не мно? What the fuck? Не мно? Перемещение камеры дейт. Жақсы. Тұра тұрсын онда осы? Да не бар. Наверное, ты обвиняешь меня в жестокости, но это ошибка. Это тюрьма твоих рук тела. Ты строила ее на моих глазах. Отгораживалась от мира, погружалась в себя в тьму.
Этот выбор сделала ты сама, на моих глазах делала его раз за разом, и на этот раз так же. И снова я буду смотреть. Жақсы. Мұнда ше жоқ. Жақсы. А мұнда ше? Мұнда ше? Мұнда да ше жоқ. Мұнда ше? О, жоқ. Қайтан кетір ана монстрлар. Ну, менде бірақ патрон бәрі бар. Айтпақшы, мынаны обязательно банағыдай қоқ қойғаным дұрыс болды ма екен? Или алып алған дұрыс па бұны? Жоқ, мен ойымша дұрыс қойған сияқты мен, я. Осылай тұру керек сияқты да бұл. Если керегіміз болса алып тұрмын да сосын. Кейін алып тұрмын, керегіміз болса. Әзірше тұра берсін ол да. Кетші бар. Семен даже түйлесуге желание жоқ, осылай ада салайыншы. Мә саған. Мә саған. Естіп, езген күшті көремін ол ойында прям. Кайф қой осы ойында езген естіп. Болды, барлық бөлмелерді көріп шықтым. Енді бізде төменге қараңыздар жол бар. Төменге түсіп кете аламыз. Жақсы болды. Және сонымен қатар біз жоғарға да шығып кете аламыз енді. Кеттік жоғарға барып көрейік. Менімше жоғарда қызық бір нәрселер болу керек деп ойлаймын. Жоқ, жоғарға болмайды екен. Блин, жоғарға болмайды. Картаны алайықшы вообще, карта. Қайда бару керек бізге? Бізге 206-ға бару керек. 206. 206, 208, 206. Оған қалай барамыз біз? Тоқтаңыздар, я, біз бірінші этаждағы шаруалар жоқ екен бізде. Бізде екінші қабатта бүкіл шаруалар. Бізге 206-ға бару керек. Оказывается, 206 артында екен менің. Мына жақта екен ол. 207 міне. Мына 207. И мына жақта 206 болу керек. 206 мына дәл бұл жақта да. А жоқ. А, иә. Барынша 206-ға түсу керек енді бізге бір ниет етіп. Қалай түсеміз? Тоқтаңыздар. 205 арқылы мен дейтін. Ой, бля, мынау қайдан шықты? Давай, давай, давай. Опай. Давай, давай. Құс болдың ба? Мә саған. Басына. Ойбай, патрон бітті ма не менде? Ах ты. Ручно. Мәсаған. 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 Сол үшін. Так, бізге. Бізге не істеу керек айтпақшы. Мен соны әлі түсінбей жатым шынына керек. Бізге не істеу керек. Біз вообще не себеппен жүрік мына жақта. А, тоқтандаш. А, артын итеретін мен қайдан білейін. Блин, что за стрёмный бульме? О, кот. Блин, дәл резик ты кандиго отхону. На кот ты мне бульмима. Енді. Мен жақты монстрлар болмайды шығар да мұнда. Мәп, нет предмет. Кілт жоқ қой менде, мен қалай шығам енді бұл жерден. Жо, тұта, тұта, бірден болу керек мына жерде. Мына кодты жазу керек бірден етеді бізге. Тұқта. Мұнда бірден болу керек. Right, left. Подсказка бұл керек деп ойлаймын мына жерде менде. Подсказка бұл жерлерде болу керек. Справа виднеется крыша дома, влево уходит цепочка следов наша. Ага. Обжигает дей ма? Нағыл дейді, блин, ё-моё, на подсказканы қалай түсінем мен. Мына жарларда бір подсказка болу керек мен ойымша кодқа. Тоқта міне, 13 деп тұр міне. 13. 13. 13 деген цифрды көріп тұрмын міне мен. Міне 13. 13. 13. Давайте 13-ті бір асық бірейді ал. Кеттік ал. Ой, жоқ, болмайды екен 13 дейтін. Тағы да цифрлар болу керек сияқты мен ойымша. 13, 7. 13, 7, я. 13, 7. 13, 7. Тағы жоқ па соңғысы? Қараңыздар. Міне. Бірінші цифр ол. Міне, 13. 13. Одан кейін, одан кейін. Бізде 7 бар міне. 7. 13, 17, 13, 7, 9 ба? Тоқта, тоқта. Блин, не болып кетті. Қиын болып кетті ғой ребусты шешу. Тоқта, 11 бар мында. 11 бар еще. Тоқта.
Ё-моё, не укут ты. Давайте без бетик он, да. А может часовой... Ааа, тухта, мы цунген сяхтым. Тухта, он иш, потом артка жиремс. Ааа, енді цуны ватырым. Он иш, жетті, он бір. Еееее! Вот енді тек мыйма жетті го, қалай екен. Достар, вот. Так, болды. Так, кілт бар еще ішінде. О. Болды. Загадкан, тиши штатах, жақсы олды негізі, басынды көп қатырмадым. Негізі, онай олды негіз, қат, қиын болды, айта алмайым. Бұндай загадкалерді басқа ойынды да өтіп отырқ қой негіз. Тоқта, кім ну? Кім ну? Менде патрон жоқ екен, қуан мен. Мұнда біреу башар. Өшіна. Өш, ё-майо. Тағым. Ноғы. Өшін, болсы. Жуктардың бәрін өлтірдік. Так, аптечка алдық барлығы керемет. Мына жақта есікті ашып жүрейік. Болды. Мына жақтағы есік ашылды. Мына стульчик ше. О, кілт тағы да. Тағы кілт тағы. Ключ от маленькой лестницы. Жақсы. Қай лестница білмеймін, бірақ бір какой-то кілтті алдық. Патрон! Все, жақсы болды, патрон бар бізде. Бір-екі ауыз болсын аталам сенді. Негізі, реально, вот, патронсыз, мылтықсыз кішкене қорқыныштырақ ойын. Өйткені, орақ бар шеш, монстрларға просто палкімен шығу. Қорқынышты ғой негізі. Так, мына жаққа бару керек шығарды бізге. Так, алға бару керек или бұл, лестница бару ғой. Мен бейтем, короче. Давайте әзірше бейтек біз. Мына жақтың лестницасын көрек. Қайда апарат, ну? Мына жақтағы есікке апарат екен. Аха, мына жақта біз болдық қой. Иә, біз мында жақта болдық біз. Просто тупо мына жақтың есігін ашып жүрдік біз. Жақсы, түсіндім мен. Қатты особо ештеңе решать етпейді бұл. Бізге мына жаққа бару керек. Мына жақта бүкіл қызықтар сияқты мінемші. О, жоя, мына жақта монстрлар е. Мына жақта монстрлар, мына жақта барлығы бар екен. Бізге мынаны ашу керек сияқты. Опа, мына жақта болмадық біз, да? Я, мына жақта біз болмадық. Бірінші давайте мына жақта монстрларды өлтіріп алайықшы. Алдымызда тұрған монстрларды өлтіргім келіп тұр мені. Кім саған? Ой. Тоқта, брат, тоқта, брат. Өш. Тұрмаш, ұйқыдан. Мына саған. Болды, өлген бар да. Өлген сияқты мына жол, точно өлген сияқты. А мына жақта не бар? Есік ашық тұр, бүлтірлі екен. Қайда бару керек? Ё-майо, мында кәм, жолдар көп болып кетті кәм. Қайсының қайда барады, түсінбей кеттім уже. Лестница дейді. А, біз мында болдық қой, айтпақшы. Біз мында болдық қой, ё-майо, бәсе. Біз мында болдық, я, бәсе. Бәсе, біз мында болдық. Мында қайтан кіріп керек емес деп ойлаймын мен. Жоқ, кеттік онда қайтан артқа. Мен просто өстіп тексеріп алғым келеді әрқашанда бөлмелерді. Солай. Ой, не мынау бақырып отқан? Кім шыңғырып отқан? Мында болдық па біз? Мында да болдық біз вроде, да? Мында біз болдық. Қайсында болмадық біз, ё-майо. Түке жүре береміз сонда. Фух, ема. Прям бүгіндікке прям кішкене душный болып отыр ойын. Кешегідей емес енді уже бүгіндікке енді кешегідей прям қызық болып отқан жоқ. Заставкалер де аз. И, в общем, көріп тұрсыздар ғой, енді көбіне ойын болып отыр мына жолы. Прям загадканы шешу, ананы шешу, мынаны шешу болып отыр. Опа, біз мында болдық қой мына жақта. Тоқтаңыздар. Біз мына жақта, біздің соңғы бөлмеде болған жоқпыз, бізде кілт бар ғой, айтпақшы енді. Вот енді кілт бар, біз кіре аламыз. Иә, біз мына бөлмеге кіре аламыз енді. 201-ге кіре аламыз біз. Тоқта. Маленький лестница дейді. Қуа ма? 201-дің кілті жоқ бізде. Йо-майо, енді. 201-дің кілтін қайдан табам мен енді? Оны қайдан табам мен? Не ойласам, осының кілті шығар, маленький лестница дейді. Ой, ама. Өйстіп жүргізетіндерін, әй, ё-майо, бір есікке кіру үшін мұны есікке кіресің. Ой, бәнді, вообще кіріп кетпейді мен вообще. Жылайын жоқ қанда кіруге. Бана, мен бір есікті көрдім. Бәлкім сол есікті ашпай ма екен? Тоқтандашы қазір. Тоқта. Жоқ, мұны жақты кім есі қо?
Қай жақты кетті, өшім, өпшім. Тұртандыш. А, я, ой шақты, я, я. Нәқт, а, нәңгілді емес пекен? Я, осын күке о? Я, байсе. Опа. Болды, аштық. Керемет. Сохранение. Ху, сохранение бар бізде. Айтюр дегенде, ұза уақытта кейін жасап тұрқ та сохранение, достар. Вот, на жол солай болып тұр бізде. Так, қайда, давай, жоғары орайық бірінші. Сосын төменге барамыз. Бірінші жоғарға бару керек әрқашанды. Сосын тек төменге бару керек. Опа, мына жақты көреміз. Йо-майо. Так. Мына жақ жабық, окей. Мына жақты жабық. Әші қайда бару керек бізге? Тоқта, бізде мұндай миссиялар айтылмаған. Тоқта, жоғарға значит бармаймыз әзірше. Давайте әзірше жоғары бармақ қойық. Бізде жоғарда ешқандай миссия күтіп тұрған жоқ, вроде, пока что. Төменге түстеп тұрған сияқты мен өмші бізге. Иә, төменге түсетін шығармыз да. О, патрон как раз. Патрондар болдық. Есікті ашамыз. Қайда бару керек. А, міне. Вот енді, вот қазір біз ана бөлмеге түсеміз. Сұрақ белгісі тұрған бөлмеге түсеміз енді, наконец-то. На бөлме емес пе, да? Ой, бай, бұда жабық екен ғой. Не, қанша рет жабық болды уже? Шашатты ғой кәдімгі. Постоянно жабық болады. А то аштық, мына жағынан аштық, әйтеуір дегенде. Зомбис. Кім мынау? Біреудің дауысы шығып жатыр. 117. Жоқ. О, кім мынау? Адам өліп жатыр. Е, мынау кім? Өліп жатқан. Тоқтат, кімді жөтеліп жатқан? Hey, who's there? It wasn't me. I didn't do it. I didn't do it, I swear. Hey, are you okay? I didn't do anything. He was like that when I got here. Let's have Grims. He? Oh, you mean the man back there? In the kitchen? I didn't do it. I swear I didn't kill him. Yeah, it's all right. I'm not saying that you did. Look, my name is James. James Sunderland. Eddie. Eddie, okay. So, do you live here, Eddie? No. I'm not even from this town. It's just... Something brought you here. Yeah. Yeah, you could say that. Well, they came at me. I didn't know what to do, so I ran. I came here. Figured it might be safe, but then I found the guy in the fridge. Easy, deep breaths. Look, this place, it's not safe. These things, this whole town, there's something wrong with it. Might be best if you just get out of here. Yeah, you're right. Hey, you want to come with? Maybe together we can find a way out of this town. Oh, sorry, but I can't leave. Not yet. I need to find someone. Oh. Эдди. Be careful. Сақ бол. You too. Жо, негізі бірге жүрген дұрыс сұрақ қой негізі, я шын менде. Бірақ... Просто бастық адамды қалдырып қойдық та. Просто адамды алдық та, тастадық па. Мәс саған, далада қараңыздар қанша ма жүр. Е, ма, не оғы атыр, далада прям талпа жүр қой кәдімгі. Далаға шықпайтын бұрымыз әзірше. Наурандаш, біреу өліп жатыр мында тұға деңікте. Мынаяқта ашып жіберейік ал. Мынаяқта ашып жіберейік. Аха. Опа. Тым жоқ қой, ё-моё, шкафтар ашылады, бірақ шкафтарда как всегда ештеңе болмайды. Вообще кайф просто прям. Эдди, are you gonna be okay? Yeah, I guess. Аха. Эдди, жүрегі айнып жатыр, көріп жатырық қой. Ода хотя бы оружие бірден бар ма? Оружиесіз вообще қиын сияқты ғой мұндай жерде өмір сүру. Анау монстрлар өтіріп кетуі мүмкін да сені. Мына есік ашылмайды. Бізге қайда бару керек вообще, әмді осайық. Аха, бізге. Там менің ойымша достар енді бізге далаға шығу керек сияқты бірден дедік. Бізге даланы көрсетіп тұрды ғой бана. Бірақ қараңыздаршы, мына жақтан шығатын емес пе? Иә, ошақтан шығады. Е, ма.
қаншама монстр мында олар. Ема, қаншамасы бар бұлардың. Ема, толып тұр олар. Қашу керек бұлардан. Бұлармен төбелесудің ешқандай мағынасы жоқ сияқты мен ойымша. Просто бізге сибал соғып кету керек мына жақтан тезірек. Тезірек кету керек бұл жерден. Мына ашайық. Жоқ, ашылмайды екен бұл. Так, Woodside апартмент. Давайте өлтіре салайықшы. Жоғарыда жүргендерін өлтіре салайық. Әйтпесе қазір зерттеуге кесірін келтіреді бұлар. Давайте мынаны өлтіре салайық. Давай, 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 давай. Ойбай, ойбай, ойбай. Ойбай, ойбай. Ох ты! Ах ты! Бля, ну мен өлтіріп отыр кәдімгідей. Пистолетті ата салайықшы. Мә саған, мә саған. Қалай екен ау. Давай, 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 давай. Өл, өл. Мә саған. Өлтіреміз, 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 қалдырмаймыз. Анары хотя бы шыға алмайды бір жақсысы. Өлтірдік болды, екеуі өлтіріп тәтті жоғарда жүрген. Қалғандар шықпайтын барды. Қалғандар шықпау керек мен өмші. Ал не істеймін сал? Мынаны ашыла ма, ашылмайды екен мына есік. Ән басамыз. Ана қара сұрақ белгісі тұр мында. Осылардың ортасында ішінде бірдеңе бар ма? Бірдеңе алады демеңдерші қазір. Жоқ, пожалуйста, бірдеңе алады демеңдерші мына жерде. Бірдеңе бар ма не мына жерде? Тұршы, бірдеңе бар сияқты оған. Тоқта, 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 келіндір, келіндір. Міне, міне, шығарып алдым бардың бәрін. Тартып алдым, тартып алдым, тартып алдым. Тартып алдым. Так, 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 так. О-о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 -
Тоқта, тоқта, тоқта. Монетін алдым. Все, болды, монетін алдым. Енді зыта берсек көр. Ема! Тоқта! Болды, все, кете берсек бар. Болды, кете берсек бар енді. Стоп, удалы, енді кете берсек бар. Ойба, анар мен көріп қалды, болды енді. Артынан қалмайды енді олар. Енді қайда бар керек? Болды, жақтан просто шығып біту керек шығарды енді. Болды, жақтан просто кетіп қалу керек енді. А олар көрмей жатыр мені. Олар мені көрмей жатыр. Ох, ох, ох. Ашылды есік. Кремс. Кайфич. Кайфич. Сохранение жасаймыз. Сохранение жасаймыз. И бізде аптечка жоқ даже дымды. Жақсы. Мұндай сохранение негізі дұрыс емес негізі. Өліп атқан сохранение жасаған. Бірақ бізде басқа амал жоқ енді істейміз. Так, давайте достар енді зерттеп алайық вообще бізге қайда бару керек. Роузуотерге бару керек, бірақ онда жол жабық пана біз көрдік қой. Бізде медальондар бар айтпақшы. Айтпақшы, мынаны ашуға да енді бізге. Да, осыны ашуға да, қателеспесем. Опа, біреуін салдық. Опа, екеуін салдық. Болды, екеуін салдық тек қана, әлі үшеуін табу керек екен. Йо-майо. Паркке шығу үшін үшеуін табу керек бізге әлі. Да фигасы бар екен ғой әлі бізде. А, тоқта, мен білетін сияқтым қайда бару керек екен бізге. Бізге жоғары көтерілу керек қайтпақшы. Мен 3-ші этажға бармадым ғой, білесіздер ме? Естеріңде бар ма? Мен 3-ші этажға көтерілмедім. Вот мына жолы енді көтеріліп тау керек сияқты 3-ші этажға. Сол сияқты кеттік ал. Мен менде дым хп да жоқ қазір. 2 патрон бар тек қана. Қалай көтерілем қазір 3-ші этажға? Түсініп тұрған жоқпын. А, міне, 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 міне. Лесенсен таптым достар. Кеттік ал. 3-ші этажға барайық. Давайте осы жерден сохранение алайықшы. Именно осы жерден керек болып тұр маған. Өйткені бәлкім қайдан білесіздер қазір 3-ші этажда өліп қалатын шығармын. И мен қайта-қайта былай-былай жүре бергім келмейді. Осы жерден сразу спаун жасайтындай. Так, давайте МК көрейік. О, міне, міне, міне. Мында біз болмадық, қараңыздар, мынау полный пустой. Бірақ бізге мында не жалпы барсын деп тұрған жоқ ешкім, бірақ давайте ашып көруге тырысайық бүкіл есіктерді. Так, алда біреу бар точно. Алдымызда біреу бар точно. Так, патрон. Жақсы болды, патрон бар. Уф.
Патрон бар, значит, барлығы керемет болады бізде. Патрон болса олды, достар болды, ешеден қорқпайсың ғой патрон болса. Так, ну ше. Кілт керек есік. Ойбай. Мынаның ішінде монстр бар шығар да. Ну, ашылмайды, жақсы. Кет крик ал. Ага. Бульна. На саған. На саған. Болды. Изи, үстіп, спокойно ойнау керек. О! Блин, мол, қаяқтан шықты. Да, көрдіздер ғой. Брудардан уже өліп отыр. Вот ухта. Бұлар, күшті бөлеседі кем ғой бұлар? Көрдіздер ғой бана? Уклоняться істеді ғой бұлар даже. Болды, екеуін өлтірдім. Үшіншісі бар шығар да бір жерде. Текстура кіріп кетті ғой денесі. Өліп отырмын мен. Қайтадан өліп отырмын. Аптечка бар ма? Фух, бар екен аптечка. Фу, болды. Нормально оқып қалдым мен. Аптечка ішіп алып. Жақсы оқып қалдым мен. Кеттік ал. Негізі ана монстрлар бір орында тұрады, байқамай қаласың оларды. Жақындап қалсаң бірақ сені ұрып бастайды. Мына жақты көрейік ал. Патрон. Патрон бар, жақсы болды, жақсы болды. Оқытаймыз сразу. Бірақ екі оқ қой тек қана, бірақ құны екі оқ. Ой! Ой! Өлтіреміз. Үстіп өлтіреміз. Үстіп қорқытады, блин, углдан шығатындары жаман осы. Болмайды ғой үстіп углдан шығуға. Записка. Знаешь, что ты за... Ага, окей. Жақсы. О, аптечка. Ой, аптечка емес қой даже мынау. Аптечка жоқ бізде. Біз өлеміз қазір, достар. Бізге бір ұрса қазір бізді. Құнымыз бір удар болып тұр ғой біздің. Пожалуйста. Монстр жоқ шығарда мында. Ау! Ебо! О-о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 -
просто атам туп атам мен. Болды, атып өлтірдім. Бұл өлтіреміз. Күлеме өліп атырым, достар. Каз алғашқы бірінші рет өлетті сияқты бұл ойында. Не тұрын ол? Не тұрын ол? На черт, не тұр. Келші ал. Опа, өлді, өлді, өлді. Давай. Өлмейтін болып шықтым мен. Тұқта, табыры бар сияқты. Табыры бар сияқты. Неше олар? Тұқта, неше олар? Табыры бар сияқты ол. Ташы, кім ол? Қаяқтан шығы атыр дауыз. Бәле, шашатты бұл ойын кәдім бұдай. Бүгіндікке прям шашат жүрт жаман. Прям, сүшкім... Бұл үшін дәрші не омай ол? Түмендегі дауыздар шығарды. Нам, найсық дәршамыз қо. Кірейг ол. О, жоқ. Мен түгісетінің қалым жоқ ұжы. Бірақ бізге түгілесі берек бұлар мен. Тым жоқ қо бізде, патронда жоқ. Не ойын ну, емай ол. Қайда, монстр қайда ана? Опа, аптечка. Фух, аптечка бар менде. Шүкір. Саламыз. Давай, давай, давай. Давай, қапымызды көтереміз. И болды, оғастырай береміз ал. Бұна монстр қайда, ба жүрді ол, ма жүрді? Қайда етіп қолды, мұнда етіп қолды ол. Ах, бля! Неге осылар... Обязательно удар бергізет. Давай, давай, давай. Давай, на саған. Шо, удар... Шо, әдемі кем мұнда? Ох, бля, бір удардан кейін. Қарсан. Өл. Шо, байовқа қызғыр салған бұл ойында. Скучнымыз бұл ойында.
Просто так урмайсын. Яхсы, бізде әлі хп бар, нормально. Пока шпим бұны. Записка. Я ошибался. Нет, не ошибался, но был не совсем прав. Надо снять еще один слой. Дойти до крови. Блин, какой-то шиза лажазлан. Ой, ё-моё, шиза сообщение. Лар, клен. Есть дыр сообщение, курмедмэ, аля хаттар, да? Клен, бр... шиза от камбрдейлер, клен. Нажах тудым жоу, кто тебе хана хапа от? Біз бөлмелерін бәрін тексеріп болдық жалпы дегіз, да, бай? Бір шаман бөлмелерді қарап шықтық. Негізі әдемі. Бір шаман бөлме қарап сатық біз негізі. Нәк, ашылмайды жақсы. Біз терезе арқылы кірдік қой, да? Иә. Біз бұлай кіріп біттік негізі. Осылай кіре салдық қой біз. Енді бізге... қайда бар керек? Біз жақтан шығу керек бізге. Ну, ашыла ма? Ашылмайды жақсы. Ашылмаса ашылма қойсын. Тағы монстрлар жоқ па? Углдан шығатындар жоқ па тағы да? Тіке жүріп бірек шал. Не бар мұнда? Дым жоқ мұнда. Жақсы. Шығамыз бұл жақтан. 310. Нағараңыздар, достар, біз дейтім, мына жаққа шыға алмаймыз, жолдар жабық былай. Мына жаққа да жол жабық. Бізге... А, бізге қараңыздар, 309-дан шығып кету керек бірден етіп. 309-мен шығып кету керек болып тұр ғой бізге. Кеттік онда. Қалай шығып кетеміз білмеймін, бірақ осы 309-мен шығуға болатын болып тұр ғой. Бір стена бар болып тұр ғой мына жерде, да? Тоқта. 311. 311-ден былай шығамыз. Тіке жүреміз. Тіке жүреміз деп мына бөлмеге барамыз. Мына бөлмеге барамыз. А, мынау ашылмайды екен ғой, мына бөлме әлі. Әлі ашылмайды екен ғой, мына бөлме. Аяқтағы бөлме де ашылмайды. Қайда барады сонда? Уже басым батып кетті кәдімгідей. Комнаталар слишком көп қой мына мектепте. Ё-моё, қайсына кіреді? Уже басым айналып кетті шынына керек. Не бар еще, мен не үшін келдім мұнда? Не істеу керек? Тыңдашы. Опа, қараңыздар. Мына жерде бірден барсақ та. Мен былай кіруге бола ма? Мен қайдан білейін, мен бағадан бері айналып жүрмін ғой. Ё-моё. Былай кіруге болатынын білгенде вообще керемет болушы еді негізі. Бағандай бір айналып жүрсем. О, ну не приблизить сушняк сок в банках дейді. Типа тоже здоровье берем, а? А жоқ, ішіне салып қоямын ба? What? Не мынау? Оны неге салып қойып жатыр ішіне? Түсіндім. Монетаны қозғау үшін жасады ол әдейі. Иә. Баш жасайды. Ойбай. Мына іште не бар тағы? Енді бізге далаға шығу керек па барынша? Солай шығар енді, басқа не істейміз. Мынаны бүйтіп кіріп, мынаны бүйтіп ашып, кете берсек болады деп ойлаймын уже. Болды, кеттік, төменге түсейік енді. Болды, все, мағынасы жоқ деп ойлаймын мына жақта жүрудің. Тоқта, мусор дейтін мына жақта болу керек. Міне, мына бет жағында болу керек ол. Қателеспесем. Так, қайда түседі ол бана? Тоқта, қай жағында болды ол? А, міне, таптым. Фу. Болды, монета девушка. Енді мен білем, не істеу керек екен. Енді бізге бүйту керек, қараңыздар. Бізге енді монетаны қойып тастау керек. Қоятын жерімізге қойып тастау керек. Блин, мына жақта болмағанымыз да көп болды негізі. Ойбай. Чё за бөлім, чё за дыбыстар? Аха, қоям сал. Все, енді үшеуін қойып тастадық та біз уже получается. Так, давайте, достар, антибиотик ішейікші, әйтпесе біздің персонаж ынсылдап шашатты ғой. Три звонких монеты, отверстие 5. Под деревом дева легла отдыхать. Да, мыналарды орын-орынмен қою керек сияқты еще, мен ойымша. Біздер типа дұрыс емес қойған сияқтымыз, мен ойымша, барлығын. Барынша оларды дұрыстап қою керек каждыйын. Аха, достар, мында типа подсказка, қараңыздар. Подсказка, так, қараңыздар. Дева легла отдыхать дейді. Дева дейді. Дева қайда бізде? Дева ноу шығар, да? Осы дева ода повернуть, қараңыздар. О, повернуть можно даже бұларды.
Тохта, тохта, мноне. Дева, дева. Жок, мноне. Дева, кайсы сонда? Дева, осы шығар, да? Так, отдыхай, дейт, отдыхай, отдыхай. Кай жерге қоям соны? А, мне гүл-гүл, гүл тұрғы мне. За девой, дейт. И плюс еще лунный рыцарь, дед ма, нет пана? Муж благородный явился тот час в лунном свете, сверкало золото в глаз, дейт. А, так. Так, орта қоямыз. Гүлді давайте мында қойық барек. Амнана. Мында қойықты. И повернуть етсек қайват. Может, былай? О! Шешілді, шешілді. Так, муж ближе подходит, клинок обнажив под серою сталью, лицо свое скрыв. Так, мына екіншісімен түсіндім примерно. Так, әйелді былай қоямыз. Мужды былай қоямыз. Так. Бізге не керек, гүлді алдына қой керек бұны. И үшіншісі бұл... О! Наконец-то шешілді бұл шарва. Келесі. В лепестках тех таился змей ядовит. Вместе девы теперь лишь над гроби стоит. Муж тоскует, могилу оставить не смея. Не сумел уязвить он проклятого змея. Бля! В лепестках тех таился змей ядовит. В лепестках... Так, жыланды қоямыз. Давай шетке қойық барек пока что. В лепестках тех таился змей ядовит. Окей. Место девы теперь лишь над гроби стоит. А-а-а. Так. Гроппа. Бізде гроб не бар. Ага, окей. Так, муж тоскует, могилу оставить не смея. Не сумел уязвить он проклятую змея. Так, орта қоямыз. Либо битеміз. Тоқта. Мында қойсақ болма? Змеяны орта қоямыз. Дұрыс емес пе? Тоқта. Ох! Нормально. Келесі. Змей, что клыки в тело девы вонзил, дева или муж, что змею не убил. Трудно придется тебе, но реши. Кто виновен из них, на того укажи. Змей, что клыки в тело девы вонзил. Опа, мы дадо уйготкин, карандар. О, болды. Шешілді. Кілталдық, 201. Керемет. Все, 201-ге барам сенде. Блин, ну душный олд енді. Бұл жері прям пипец душный олд. Прям духата ауып бітті, оны сохранение сейхші даже. Прям, бірақ нормально әтеуірі. Әдем болд. 201. 201-ге бар керек. Так, әзірше нормально. 201-ге қалай баратын еді. Бізге жоғары көтерілу керек та лестницамен. Кеттік ал, көтерілейік ал. Басқа амал жоқ енді бізде. 201, 203. 203. Ойбай, қатып қалды менде ойын. 202. И міне 201. Наконец-то ашамыз поискті. Ал. Кеттік ал. Кремс. Угу. Естідіңдер ме? Бір әйелдің жылап атқан тет бір қыз. Ема қаз қорқыт жүрмесе олып мені қаз скримермен. Мен дайын тұрма қорқуға. Менде пистолет бар, есте че атам. Атам, есте че? Кім? Мұнда шарда біру. Қызыл есік. Что-то не то значит. Что-то не то значит. По телефон. Заставка. Опа. Платок. Ема. Жүрегі май. Бля. Сос жүрді. Бля, менде сердечный приступ от скоро на ойнан. О, но кмо! Пирамида головой! Ойбай, передагом. Не стеваться, брат. Осуждаю. Курин зерме стеват хан. Ай, я цз. Захса. Трау, брат. Сибался отсюда. Сибался, тиз.
Ема. Опа. Бұл жерді мен трейлерден көрдім айтпақшы. Қаз атап пистолетін бейді. Бақ, бақ, бақ деп. Ема, вот это гигачат. О, көріп қолып бізді. Все, косяк. Все, косяк. Ат, өзіміз, біз атамыз па, или... Или... Видеода атасалшы, видеода атасалшы мен, ойнама қойшы па омен. Пожалуйста, катсыны да өзіні атса, түгілес олшы. Бізді болды, все. Джеймс бұтына шық қойған бар, на жерде өзі. Джеймс. Пожалуйста, ұста өзінді. Жылама. И сразу плакать ты. И сразу плакать. Аттавай. Ой, қоасын ба? Темірге атқан дес? Қолын атты шына? Базы жоқ, басына, темір басына атып атқан дес? Бәрі логика. Кетіп бат кәзді, бізді өлтірмейді. Типа андай ғо. Главный герой екен білетті өлтірмейді ғо. Сен главный геройсын, сені өлтірмей қойын жақсы, кейін өлтіремін сені. Потом босс болам ғо саған, короче. О, зоқ. Эх, шалуын, шалуын. Сразу есігі ашып отқан дес. Шыққан жоқ қой даже көмінтісінің. Кішкене бір шыққанын кеткенін күтсеш, біле еще дыбыс шығарады ғой еще. Все, бол, давай дұрыста ойнақшы енді. Цирк қылмай. Дима. Ал, міне осындай заставка болды. Ну, Мэрийдің платогы сияқты да, қателеспесем. Ескекші. Я сол әйелімнің иісі шығып тұр. Мэрийдің иісі шығып тұр, керемет. Вау. Достар, мен ойымша... Осы радан аяқтауға болады деп ойлаймын бүгіндікке. Атуда. Вау. Сразу екінші ставка кетті. Так, секремейді атшы бірінші мен аяқта бөлмелерді қарап алайын. Бәлкім бірде ұмытып кеткен шығар мен. Ой, кіріп кеткен дес. Болды, сөп. Біз қараң бөлмеге кім кіреді әпше? Так, жақсы. Ұлт айтты емес, мұнда ағын ұлт айтты емес, сен басқа амал жоқ. Патрондар. Дым жоқ қой мұнда, осы түсінбеймін ұлт. Не үшін бұл ойында дым ұлт айтты көңмейді? Аха, мұнда дым жоқ. Окей. Окей, мұнда дым жоқ. Сохранение бар ма мұнда? Сохранение, пожалуйста. Сохранение бар ма? Сохранение көріп тұрған жоқ ма әзірше мен. Аха, жақсы. Так, мен жақта сындырып саған сирена головы. Бұл сирена головының қолының ісі сияқты бұл. Мен ойымша. Оп, түсеміз. Ойбай, қайдамын мен? Мен шық қайдамын? Емді осайықшы, карты. Мен жақта карты болмайды. Найдене патроны для пистолеты. Мен сирені бітірейін деп атқан сияқты едім. Бізде жалғасып кетті ма, не оқып кетті ма? Так, сохранение тапсам болды, бітірем мен. Бүгіндікке жарейді. Ооо, жилой комплекс Blue Creek, екінші этаж. Біз вообще постолсторонний мирға кіріп кеттік, походу. Кім мұнда? Біреудің дауысын естіп отырмын. Мына арма. Арма, неше рет шықты уже. Вообще, ё-моё. Болды ма? Охо! Емо, мұндайлар бар ма не? Жарылатындар шықты. Жарылатындар шыққан қайдан білейін мен? Давай! Давай! Сындар! Кірін әшіне. Опа, кім ну? Патроны. Патроны. Кім ну? Больно.
Талат. Ух, үлгердім. Үлгердім. Жарылмай тұрып қашып үлгердім. Барлығы керемет. Барлығы мен қолымнан келіп жатыр. Жо, ойын қызық болып жатыр да, өзі қараңыздаршы кім. Кардей. Уже вот кімді кездестіріп едік. Пирамида головы кездестіріп едік. Уже кішкене. Ойында бір экшн моменттер көбейе бастады. О, патрон. Патрондар көбірек кездесті. Ой-ой-ой-ой! Осылар мені қорқытып постоянно. Постоянно осылар мені шоштатып тұрып, осылар. Просто бұларды байқамайсыңшы, бұлар вообще звуки издавать етпейді бір жаманы. Жоқ жерде тұрады да, просто атып шыға салады, секрет үстіне. Прям стрёмный жаман негізше. Прям түрлерде манекен дейтін вообще қорқынышты нәрсе ғой негізі. Опа, мына жақтан өттік. Мына жақта болдық. Есікті ашамыз. Аха, болды. Аштық есікті. 203, ашылма 203. 202, ашылма 202. Окей, кім но? Шегіртке жүрімді. Өлді ше омай. А, жоқ, бабочкалар. Окей, жақсы. Сохранение жоқ да вообще, прям. Ойын прям уже басталып кетті ма не? Хоррор. Я ойлап едім, кішкене біз сохранить істеп жатырмыз деп. Сохранение бізді күтпей тұрған сияқты соған қарағанда. А жоқ, сохранение бар. Міне сохранение. Келдік сохранение наконец-то. Скотт. Мында ше. Сағат. Опять головоломка какой-то. Бұл головоломка чешу керек шығар бірден етеді. Походу, сондай бірдіне, нет предметов дейді. Бұғанда предметтер жинау керек енді. Жақсы. Ал, достар. Қалай сіздерге ұнады ма бүгінгі екінші серия? Мен ойымша, алдыңғы бөлімдерінде қызықтырақты болған сияқты, өйткені мына жол кәм күлкілі де олды, қорқынышты да олды. Вообще, прям, бүгінгі серия супер олды, прям. Бірақ кішкене душнит етіп жүрді панау. Генри Страшен Скотт, он спрятаться спешит. Ни часа не теряя, на запад он бежит. Скотт лежит ничком, не видит. Что все ниже спускается с им... Бля, мен оқығаным, вообще, орша, осылай, құқпытым арасында оқыған кезде. Негізі жалпы менде акцент прям қатты кенің өзінде білмеппін дәрі, оршада. Нағадыш мұнда. Вау, атмосфера мына жақта. Короче, үшінші бөлім, вообще кайф пойнеп тұрға алдағы уақытта. Сол себепті, қазірден бастап, лайктарыңызды басып, арнаға жазылып отырыңыздар. Онда біз келесі бөлімде кездесеміз, достар. Сіздермен бірге болған Нұрлан қалам, маған ұнады бүгінгі серия. Сіздерге де ұнаған шығар деген ойдамын. Сіздермен бірге болған неше рет айттым, Нұрлан қалам. Давайте, достар, сау болыңдар.